Kotso bana ba tate. Buile bana ba tate ba South African network. Dina kontsena ka gore ke na kwa maikutlo. Bana ba modimo ba ngata ba buile ba khotse na go ya go putsa. Ba khotse na go ye botse ya gore ba kgone go shuma mishumo ya bona online. Ba khotse na go ye botse ya go communicate le magaga go bona online. Ba lo ke ka mo le bona go network e le occupied. Fela a re khotleleng re se ra dumella diabolose gore a re gaole ke re scripture sa rena sa mathomo re tlo tsena go ba Kuranta 34 to 35 amen ba Kuranta 14 verse 34 to 35 wa ka re tlhalose re go bala di scripture tse fapaneng ro di tšea ka bo dipana tse di supporta go taba ena re bolela fa swale ba Kuranta 14 verse 34 to 35 yewe hlogo ya yona e re go bolela ka maleme le go profeta go bolela ka maleme le go profeta ifela rena re no lebella kae 34 to 35 verse 34 to 35 yona e bala ka tsela ena basadi ba lena aba khumole diphuthego basadi ba lena aba khumole diphuthego ga ba dumelelwe go ba ga ba dumelela go bolela aba ipoetse le molao o rialo aba ipoetse le molao o rialo ge ba na le se ba ratago go se rutwa ba ka botšiša banna ba bona magae ge ba na le se ba ratang go se rutwa ba ka botšiša banna ba bona magae gobane go befile ge basadi ba bolela phuthego gobane go befile ge basadi ba bolela phuthego go rialo ngwana ntate ke a dumela gore wa kwa gore lengwalo ke le le a hlatsella e fela ge go hlalošega gore le motho wa mme a ska bolela ka raphuthego bona go ra gore go dama go kakanegile ka maatla ge motho wa mme a emapole raphuthego a ruta phuthego e fela ga go a phošagala ka maatla ge motho wa mme a ka ema phuthego a paka ka modimo wa gagwe a bolela ka bogolo jwa modimo wa gagwe goba a fa di-announcement tšeo di lebanego le tsona tšeo tša bomme e fela go phošagetše kudu ka maatla ge re kana marado bona motho wa mme a eme a ruta phuthego ke ka moo ke rego ke manyala tše re di bonago moo gobane buka ya ntate ga e di dumelele ditaba tše di bjale ka tšeo ge ba ona ngwana ntate o tseba lengwalo go ba script se sengwe seo se hlalošago gore motho wa mme ka gare ga baebele eo ile mmona emeletše a ruta gana ka mo gare ga baebele se gona o ka no inboxa wa ntsebiša ka sona wa whatsappela mo go nomoro ye 082 7373239 082 7373239 ke WhatsApp number ya ka yewe o ka whatsappela ntsebiša scripture sewe ge ba se gona jalo go tloga go phošagetše gore motho wa mme a tla eme pele ga phuthego a rute phuthego a bule lengwalo a rute e fela mehleng ya lekgono ka tatlego ya diabolose re di bona di le gona bona ka gare ga mošomola wa modimo re ke ra o swantšha le mešomo ya lefase gobane ge re bolela ka mošomo wa modimo re bolela ka ditaba tša legodimo ke mošomo wa mokgethwa mošomo wa go ilelwa mošomo wa go hlompha mošomo o ka gare ga ona
o tletšego ka dithuto, o tletšego ka pholo, o tletšego ka ditumelo. Yes, of course, re na le tšona dingaka tša bontate le tša bomme, mare ka gare ga mošomo ona ke mošomo wa modimo o mokgethwa, wona o le go nnoši o kgethetswe go motho wa ntate fela. Bjalo lena bawe e le gore le na le go tswela pele ka mešomo e mbjalo ka ewe, le tsebe gore le phahla ka lephego pele ga ntate ešwa magodimo le ke la kena, ke ya le tsebiša le ke la kena, le phahla ka lephego. Yes, of course, ka baka la tšhalete le ka nna la no ganelela ka gore kereke tša matšatšia ke di-business, le ka nna la no ganelela mara le tsebe gore le phahla ka lephego, le tsebe gore pele ga ntate ntlong ya ntate kgorong ya ntate ga le badile. Ka gara dithuo tša ka tša maloba ke ile ka le ruta kare kahlolo ya maphelo a rena e mo gore rena re sa phela re sa le gona ka fa lefaseng le, ga gona kahlolo ka morago ga lehu. Wena o sa le ka ga bophelo ba gago jo modimo a badimile go bona, wena o swanetse o ikgethela gore na o nyaka gore ka morago ga go tsamaya mo ye kae. Kahlolo ya gago e ka gare ga bophelo jo bo phelago in your current life. Ge ba o kgethile bophelo jo e leng gore ke tšwa ka mo go ntate ešwa magodimong, o tla re o tsamaya wa tsamaela go ntate ešwa magodimo e fela o sa swane le yola wa moloi a apere go kobo ya nku, mara o ntse go le phupujwe a tsela go lona ka kerekeng a rapela a tswa le rena, mara e fela go le moloi. Ke ra ge e le gore o tla bona ngwana modimo ka nnete e fela ge o ka selo ga ngwana le modimo ka nnete, le go ka re o tla ka ga dikereke o apara uniform wa tseba wa tshwara paebe le wa diraene o iphahla ka lephego, o iphora ka lefela. Taba e bohlokwa-hlokwa ke ya gore o amogele modimo o be ka re ga tsela modimo. Gomme ge o kgethile ya ga diabolosi, ke nnete o tla ya ga diabolosi. Jalo o tsebe gore kahlolo e mo go wena o sa le ka gare ga bophelo jo modimo a badimile go jona jwa mo lefase. Ga gona kahlolo ka morago ga lekholo la gago. Ke ra gore ge o sa itsebe taba eo o na mo e lokiša. Re a tswa ngwana ntate go tsena ka gare ga lengwala la bobedi la Bapolosi, Bapolosi wa boraro mo go verse 18 to 19. Bapolosi wa boraro mo go verse 18 to 19. A re upo gore na lona le re tshwaretšeng. Bapolosi wa boraro verse 18 to 19. Lona le balega ka tsela ena. Bula ditsebe ngwana ntate. Ditaba tšena di diragala ka baka la lerato la ntate ešwa magodimo gore a romele mokgethwa, motlotswa, moemedi, comforter, moemedi, advocate in Holy Spirit, gore a tle a go fatlholle, gore a tle a go tlhage, a go šupe tsela ya nnete, a go ntšhe ka gare ga tatlhego yeo le o ka gare ga yona sebakeng sena, gore o tlo tsamaye ka tsela e go swanetšego, tsela e tlo go fa bophelo. Tšea ditaba ke tše Bapolosi wa boraro verse 18 to 19. Lena basadi kwang banna ba lena, lena basadi kwang banna ba lena, ke sona se swanetšego moreneng, ke sona se swanetšego moreneng. Lena banna ratang basadi ba lena, le seke la ba ga lefela. Lena banna ratang basadi ba lena, le seke la ba ga lefela. Lebitso la ntate ga le bokwe bona le kgono re a rutega ngwana wa ntate, le kgono re a rutega bona basadi go ya ka buka ya ntate fa e re hlomphang le kwe ka bontate ba lena. Tsela tša 50-50 tša ka ra constitution ya mmušo wa mo lefaseng ga se tšona. Ma 50-50 a mantši ga bana bontate, ma 50-50 ba bantši ga bana bontate. Ga gona ntate ya ka kgotlela go di 50-50 gobane ntate o bele go le kgoši. Jwa ka ke tlhalotše le mathomong ka re modimo itše ga bopa motho wa mme, motho wa ntate a mo swantšha ka yena. O tšere motho wa ntate a mo swantšha ka yena.
mme go a re moragonyana ka lerato la na go le lona go motho wa ntate a bona go tshwanetse gore a tšee kgopo ya motho wa ntate a fofe motho wa mme gore a tla kgone go mo fokatša a se ka bolaka bodutu. Jwale ke ka moo ke tlhalošitšego ka dithutong tša ge nako ka moka ka re motho wa ntate ke kgoši o be le go le kgoši o be le go apešitše bogoši jwa gore a buše ka lapeng la gago. Ga se ke a belegelwa gore a šere bogoši le yo mongwe ka lapeng la gago. Jwale ke Baebele e re tlhalošago bjalo e tlaleletša taba e ke e bolelago e re lena basadi kwang banna ba lena ke sona se swanetšego moreneng. Lena banna ratang basadi ba lena le seke la ba galefela. Jwalo go a swanela o le motho wa ntate gore o seke wa dula o šomiša sepora ka gae wa hwetša go fihlile ke moka baagišane ba o kwa ka lešata gore no jwale ntate wa ka mo lapeng le o fihlile goba ba o kwa ka sello o kikitla mme o mo kitimiša ka sampoko le rarela le ntlo e le ge wena o e re o nyaka gore a tsebe gore ntate wa lapa le e le ge wena o e re o nyaka gore a tsebe gore o a buša kao ngwana wa batho le yena o tla utlwa bohloko mose o ka re tšatši le lengwe a ka tšea sampoko se wa betha wena ka sona wa ukwa gore na o kwa ene ge wena o mo kitimiša wa o mmetha. Jwalo kgaogana le ditsela tše se go tšona o kgaogana le manyalawe a go hloriša mme wa gago yo o mo adimilego ke modimo ka sebele yo o mo kgetšetšego ke modimo ka sebele gore o tlo wa ge lapa le yena gore le tle le kgone go šogofatša ka bana ba modimo a tlo ba ga le kgetšetše bona bana bao ba nyakang go godišwa ka lerato la lena le le ba babedi. Bona go sehlogo jwang gore batswadi ba fapane ba šetse ba ena le bana gobane bana bawe ba tla gola ka gare ga kgatelelo and then depression e ba tla ba le ka gare ga yona. Smile sa gona o tla no se bona mara e ka se be sa go swana le sa ngwano a na go le batswadi ba gago ka moka ba feleletše ngwana yo a bona go batswadi ba gago ka moka ba le mmogo ngwana yo a kgonang go ya go bona a kgopela a bolela le bona wena motho wa mme ge wena o ka kganyetša ntate o e re ke tshepile yo mongwe ka mola Matome yo bana ba gago mohlomong wa ka no feletša ba mmitša gore ke Andel goba mohlomong ba mmitša papa mara ga a tšhiretše ba re ke step father ge ba šetše ba phafogile. Yes, Matome o tla dira mmereko wa gagwe e fela ge e le bana a ka seke a ba rata go tshwana le papa go bona ba madi. Jwale bana bao ba tlo go dula ka gare ga kgatelelo ya go dula le papa yo e leng gore ga a ba rate e fela ba dutse le yena ba rutilwe gore ba mmitše gore ke papa goba ba rutilwe gore ba mmitše gore ke malome. Ke go tlaišega ga bana ke go tlaiša ga bana fela. Jwalo wena motho wa ntate o seke wa nyaka gore bana ba gago ba tlaišege wena motho wa mme o seke wa nyaka gore bana ba gago ba tlaišege psychologically. Bona tšea lerato la gago le be godimo ga bana ba gago o naganele bana ba gago o tsebe gore bana ba gago ba swantse ba go leka lethabo gago ba swantse gore ba kgone ka sekolong ga gona ngwana ya tlo go performa gabotse ka sekolong a ena le stress. Jwale gore yalo lengwalo lena la lekgono le ya re gakolola ba go tlo ba gore latlhegile gobane sepedi sa gešo se re mo ditlou tše pedi di lwago go gobala jwang mo ditlou tše pedi di thulanago go gobala jwang. Jwale ke ka moo ke rego e tšwang ka gare ga dintwa tša ka malapeng wena motho wa ntate o se ka re go e tšwa o nwele majwala wa fitlha ka gae wa tsoša dintwa wena motho wa ntate o se ka re go o bone mogadi ka kua koneng wa fitlha ka gare ga motse wa gago wa tsoša dintwa
wena motho wa mme o se ka re go bone matume ka kwa ntle wa fitlha ka gare ga ntlo wa thoma go telela ntate wa gago wena motho wa mme o se wa re go bona o ena le dithuto wa fitlha ka gae wa thoma go telela ntate wa gago yo o mo file go kimang ke modimo ka sebele jo batho ba lefase bana ba batho diabolosi o tla le šomiša diabolosi o tla šoma ka lena la bona a le thuthugantšhitše la bona a le fapantšhitše a le arogantšhitše ke bomane ba bago ba yang go safara ke bana bona mme le ga ka ba ka ntle a sapota bana ba gagwe ka molao wa lefase goba ntate a ba ka ntle mara a sapota bana ba gagwe fela lethabo lewe le feleletšego la batswadi ba babedi ba sa tlo le hloka lethabo leo le feleletšego la batswadi ba babedi leo bana ba bangwe ba le kgwetšago ga batswadi ba bona ba babedi ba sa tlo le hloka lethabo leo ga le rekwe lethabo leo ga le rekišwe ke lethabo le le tlišago modimo go bana bao ba ipshinago ka go ba le batswadi ba bona ba madi bao ba kgwetšagalago ba sa le ba babedi ke bana ba letlhogonolo bona wa kgonega gore bana ba tlhoke mmago bona wa bana ba tlhoke motswadi ba bona ba ntate ka morago ga ge yo mongwe a sa tlhwa sa le gona ka lefaseng la ka mono bophelo ba gago bo fedile ka lefaseng la ka mono jwale ke ka madi ge go le jwalo ba jwale ka bawe ga gona seo se ka tšeiwa go sa thiba ga gona yo a ka replace-a go mmago bona ga gona yo a ka replace-a go tata go bona gobane go thwe kgomo ga e latswe namane eo e sego ya yona sepedi sa gešo se re kgomo ga e latswe namane jwale wena o tšhabanago le go latela tsela ya nnete ya modimo o tšamago o raloka di-stage dramas mola dikereke tša di-stage dramas tšeo di le tshwarago poo tša fetša tša tšhaba bona hlokomela ditsela tše di ba le ka tšeo tša manyala tša gore ba le tshwara poo fela ba tšhaba dikereke tša di-stage dramas dikereke tša seprofeto se feletšego go fitleng ga morena jesu dikereke tša seprofeto sa maaka bona ke re modimo o tla tšea bophelo ba gago bana ba gago ba tla ba šala ba sokola kgomo ga e latswe namane e sego ya yona ge modimo a tšere bophelo ba gago o le wena motho wa ntate bana ba gago le ge ba ka kgotša step father le thabo le kgodišo e ba swane ba ba e fele ko wena ntate wa bona wa madi ga e gona e keke ya kgona ya ba ya ntate wa ka se ka ya tšhiba bona wena mme ge modimo a ko tšere ka baka la manyala wa diago mohlomong ka baka la go latša ditsela tše sego tsona ditsela tša go se tsamaye ka nnete bana ba gago ba ka se gole ka lethabo bana ba gago ba tla gola ka go hlohlobana bana ba gago ba tla ka go hlohlobana ba keke ba gola ka lethabo ba tla dula ba balabala dipelong tša bona le megopolong ya bona jwalo ge gore o tle go seke go ba jwalo phela ka gare ga tšhireletšo ya modimo phafoga ke rometše go tla go phafoša wena ke rometše go tla go fafoša wena e tswa ka gare ga tatlhego o tsene ka gare ga tsela ya nnete yeo modimo a e kgethilego yeo e pakago ke buka ena ya gagwe yeo e pakago ke buka ena ya gagwe tsela ya nnete tsela e kgethilego ke ena ke tlile fa go tla go phafoša wena ke re ratanang gobane lerato ke la modimo le kgethile ke modimo a le kgethela gore le be ka gare ga lapa le le mmogo gore le tle le kgone go godiša bana bao modimo a lefile go bona wena motho wa mme hlompha ntate gore ntate le yena a go hlomphe mme ntate a tsamaiše tsela ya lapa la gagwe ka moo go tshwanetšego ka gona mme a tšee maele go motho wa mme yo a kgethetšego gore a mo eletše e fela e sego a kgethetšego go mmakiša yo a kgethetšego go mo eletša ka gare ga lerato bana ge ba le bona gore le a ratana le bona ba tla thaba mme ba tla ipshina ba lokologa ba se bonale ba šošobane tsenang ka gare ga taba ewe lerato ke bophelo lerato ke kago lerato ke tšhireletšo lerato ke sehlare dipelong tša lena le dipelong tša bana lerato ke metsi a nošetšago dikgašana tšela tše dinnyana e le go bana ba lena dimelana tšela tše dinnyana tšela
lerato le fetoga metsi a nošetšago dimelana tša dinyana tša ele go bana ba lena gore di gole ka lethabo wa bona ge mohlare o sa o nošetše o a šošobana ge mohlare o sa o nošetše o a paologa ge mohlare o sa o nošetše o a šoba ge ba boplomile le mapolong a ka šoba e fela bana ge ba ka bona lena batswadi le ratana le dula le na le lethabo le sa pretend le bontšha lerato bana bala le bona ba tla gola ka lethabo bana bala ba tla tsamaya ka moo go tshwanetšego ba ka seke ba fetoga di-street kid ba ka seke ba fetoga di-starbon ba ka seke ba ya dinyaopeng ba ka seke ba ya majwaleng ba ka seke ba ya go dia dilo tša phaku gobane ba tla ba le hlompha ba hlompha ka mokgwa le ratanang ka gona ka fase ga lerato le modimo a lefile go lona le hlomphe le go kare ga yona ba ka seke ba le nyatša ba ba le telela gobane le tla ba le ba phediša ka lerato le ka hlompho sokologa bona ntate modimo a seka tla go tšeela bophelo morago ga ge e le gore o tla ba o tsama ka tlese go yona morago ga ge e le gore o tla ba o timeditše ke dikereke tšela tša di-pasta tša di-stage dramas e tswa ka gare ga dilo tšeo ke manyala o tsene ka gare ga tsela ya nnete tsela ye modimo a re kgethetše go yona tsela ya bophelo baebele ke ye modimo o kgethetše gore o go bontšhe tsela ya nnete ka re šala tsela e ya inošopa le gone sesugago e tla go šopa tsela ya nnete re a tswa ka gare ga lengwa lewe jwa ka ge ke tlhalošitše gore re kgono re tlo tsena ka gare ga mangwalo a mabedi a mararo ya ba ile ge re tsena ka gare ga ditima re tswa re bua re rotoga re theoga ga bjale re tsena mo go exoda ke exoda 28 ro bala verse 35 exoda 28 and then ro bala ni verse 35 exoda 28 ra bala verse 35 Robala Exoda 28 verse 35 yona e balaga ka tsela e na gomme Arone a apere gomme Arone a apere ge a etla go itirela gomme Arone e be a apere ge a etla go itirela gore golla ga ditshitswana go kwale ge a tsena sekgethweng gore golla ga ditshitswana go kwale ge a tsena sekgethweng go lebana le morena le ge a etšwa gore a se kgwe bona go be go swanela Arone gore a apare seaparo se se kgethwa a apare spiritual jacket jwa ka ntate Masetse le kgone go apare spiritual jacket ga ya go tsena ka lefelo le le kgethwa lefelo lewe e leng gore e be le kgethetšwe gore baprista ba tlo tsena ga tee ka ngwaga gona ka mo gare ga tempele ka mo gare ga kereke go be go ena le rumu ya sephiri rumu yewe e leng gore ka mora yewe e leng gore e be e kgethetšwe gore baprista ba bagolo ba tlo tsena ga tee ka ngwaga ka mo gare ga kamora eo e be e le ge e le gore ge o tsena ka fawe o swanetse ba o tepeakantšhitše o swanetse ba o le clean o swanetse ba o tepeakantšhitše o hlwekile ke ka moo ke dirogo ke thoma mathomone ka re na lena botho ba bomme ke kae mo go ile go thwi le ka tsena ka mangwalong a ka mathomo ke badile ke le tlhalošeditše e re bomme ka gare ga kereke le seke la ema la ruta lena le eme le bontate ba rute jwale le gona bjale ke tlhalošitše ka re bomme le ya mabakeng le go tsena jwale ka poleke e kgethwa ka gare ga kamora e kgethwa ya sephiri ke ka moo ke re go lena batho ba bomme le go tsena jwang ka gare ga tsela e ya go tlhakana le modimo eo ke ka moo ke re go bomme le ntšea ka e taba ya go ema pele ga diphuthego la rapela bona ke ka moo ke re go ka kua kerekeng ya pasta wa geno le apara go mix masalana le sa apare seaparo ka setee se modimo a ile go ampontšha gore le ka le godimo ba apara seaparo ka setee
jwalo lena sa go swana jwalo lena ka kwa go pastor gona go apara dikobo tša mix masalane he le sa apara diaparo tše kgethetsweng ke modimo diaparo tše di kgethilego ke modimo diaparo tše bohlokwa tšeo di swantšeng gore ge le ya go tsena ka gare ga tsela ya modimo ka gare ga phithego ka gare ga go hlakana le modimo le be le apere tšona mme le ge le pontšha go kgethega e le diaparo tše kgethegilego le na le kgethegile tše di tla ba le kgethile ke modimo ka sebele mme ge le bona ba tlotša ba swanela gore ba apare tsona diaparo tšeo tše di kgethilego ke modimo tša go swala di-spiritual jackete tše di apego go ntate Maseti advocate in Holy Spirit ntate Maseti bona le Aroni o ile a swanela gore a apara seaparo se se kgethwa seo se rego o tla re ga tsena ka moo ka moreng e kgethwa ka mora ya sephiri gona ka moa go tlhakana le modimo yeo e tsenago gate ka ngwaga e tsena ke bomang baprista ba bagolo gona moo go ile go aba batla ka leano la gore ge motho a tsena ka pua ge moprista e mogolo a tsena ka mo kamoreng ewe ba swanela gore ba mmofe ka chaine ba mochaine lotho le gore ge ba sa hweka e ba sa beakantšha gore ga ya go tsena ka mola ge a ka ya hwela ka pua ba kgone go mogoga ka chaine eo ba montši gore go thwe go tla re yo a tlo go tsena ka moo a ba hlwekile o tla tswa ge a ka tsena ka moo a hlwekile o tla tswa ka maoto a gagwe a sa phela e fela yo a tlo go tsena ka moo a sa hlweka o tla kgwela ka moo mme ba tla mogoga ka chaine ya jwale ke kae ke poleke e kgethwa go a ilelwa ke poleke e kgethwa ke mowe go tsena go motho a kgethegilego motho a ikiletšego motho yowe e leng gore o hlwekile ebile o apere dikobo tše hlwekilego ke moo re ikgwetšago mo taba e re ikgwetšago e tswelela gabotse mo go Ekisoto 28 mo verse 35 e re gomme Aroni a apere ge a tlo go itirela gomme Aroni a apere ge a tla go itirela gomme Aroni e be a apere ge a tla go itirela gore go lla ka ditshitswana go kwale ge a tsena sekgethweng go lebana le morena le ge a etswa gore a se hwe ke tsela yeo swanele go tsamaya ka yona tsela e kgethwa tsela ya go apara sekgethwa tsela ya go hweka tsela ya go tsamaya ka nnete bona modimo wa bolaya le go phediša wa phediša ke ka moo kwa o ka gararengwa le go bolela ka go kgwa le go modimo wa bolaya le go phediša wa phediša jwale go mo telela o tla go bolaya e fela go mo hlompha o tla go phediša o tla go fa bophelo bo bo sa feleng fela go mo telela o tla go bolaya re a tswa mo ngwana ntate re a bontšhana ke tlhalošitše bjalo ka re Exodus 28 verse 1 up to 43 ro e tlogela ka re a go tsena go Exodus 28 verse 4 to 5 e leng yeo e sa tlo go tlaleletša dithuto tše advocate in Holy Spirit ntate Maseti a bego a ruta ka tsona Exodus 28 verse 4 to 5 yona e balega ka tsela ena bula ditsebe ngwanantana yona e balega ka tsela ena diaparo tše ba tlogo di dira šedi diaparo tše ba tlogo di dira šedi ke thebana ke nkatana ke thebana
ke nkatlana, ke kobana le kobo ya go logwa setšhepi, le kobo ya go logwa setšhepi, ke kefa ke moketwana, a ba direle Arone le barwa ba gagwe diaparo tše kgethwa, a ba direle Arone le barwa ba gagwe, a ba direle Arone le barwa ba gagwe diaparo tše kgethwa, gore go be le mophirista wa go itirela, gore go be le mophirista wa go itirela, a ba tšee gauta le purapura, a ba tšee gauta le purapura e tala le e khubedu le moretele le loko. Bona ngwana ntate re na le go kgaola ke network. Re boela gape mo go Exodus 28 verse 4 to 5. Diaparo tše ba tlogo di dira, diaparo tše ba tlogo di dira šedi ke thebana, ke nkatlana, ke kobana le kobo ya go logwa setšhepi, ke kefa ke moketwana, a ba dire. Bona ngwana ntate re kgaola ke network, a ba direle Arone le barwa ba gagwe diaparo tše kgethwa, gore go be le mophirista wa go itirela, a ba tšee gauta le purapura e tala le khubedu le moretele le leokodi. Bona ngwana ntate ke fetša go go ruta gore bona kwa go mophirista yola ba aparago mix masala, gore ga se ba kgethelwa tšewe, e fela tsela ya modimo e re šupetša gabotse gore modimo go bao ba kgethilego o ba kgetha, a ba kgetha le diaparo tše ba swanetse gore ba di apara. Le gona ka mo go Enosh Global Holiness Church o na le diaparo tše a kgethetse go tšona, mme ge le nna ke le moemedi advocating Holy Spirit yeo ke pakile go ke morena Jesu, o na le gomme go bohlokwa gore bana ba modimo bao ba kgethilwego ba be le diaparo tše di kgethetšweng bona, tše ba swanetše gore ba apare tšona, tše modimo a tlogo ba recognize, a kgona go ba tseba ka tšona ka gare ga batho ba lefase. Ke ka moo gore go le lengwalo la rena le reeletšago jwalo gore Arone a kgethwe, a apare, a rokelwe seaparo se sa gore le barwa ba gagwe ba kgethelwe tsona. Ke diaparo tše kgethwa tšeo di kgethelwago batho ba ba kgethwa, batho ba ba kgethwa ba tsamaya le tše di kgethwa. Jwale ke ka moo go bonela go sa phošagala ge re ka bona kereke e le teng ye kgethilwego ke modimo, mme moetapele wa yona a ena le diaparo tše a kgethetšwego ke modimo, le phuthego ya gagwe e kgethetšwe diaparo tšeo ke modimo. Ga go a phošagala, ke tabe ya mogetšego ka gare ga mangwalo a makgethwa, jwa ka ge Exodus 28 re tshwaretse tsone taba tšeo. Re a tšwa ka gare ga lengwalo leo bana ba ntate, jwa ka ge ke hlalošitše ka re mangwalo a rena le kgono re wa tšea ka boripana, re a wa tšea ka boripana, re a go epalela lengwalo la mafelelo le kgono la letšatši la lekgono la primane yena lona le kry-ega mo go Lefitiko 16 verse 1 up to 4. Lefitiko 16 verse 1 up to 4.
re a go epalla lengwalo la Lefitiko 16 verse 1 up to 4. Ke mangwalo awe a kgethotse go letšatši la lekgono awe Modimo a re kaetlilego a re kgethela ona gore re te re rute setšhaba sa gagwe ka ona, re te rute mohlapo wa gagwe ka ona. Wena ngwana ntate o tle go tsena ka gare ga lengwalo le, ka gare ga ditaba tše, o yo bohlokwa wena o tle go tsena ka gare ga ditaba tše gobane di kgethetšwe wena, mme o re ge o fetša go di kwa ditaba tše o di boloke, o seke wa di tsentšha ka motšatšwa ka mo, gobane Modimo ga se mošimane ga apare dišothi, Modimo ga se mošimane ga apare dišothi, ene Modimo o ka seke wa re mo kgopetše mogobe a go fa leswika. Jwalo ge o sa tlaletše ke bongwana goba o tlaletše ke go lahlwa ke diabolosi o mo mathateng, gobane ngwana yo a golela ka gare ga kereke o tseba tsamaišo ya Modimo, a tseba tshepedišo. Yes, of course ngwana ke ngwana a ka no pheleletša a thelaiwa mara a buša ge e le gore ka kereke na tshwara tsela tšwela pele, ka gore ge ngwana a tsamaya o ba sa ithuta go sepela go a kwagala gore ke ngwana, o tla wa tsoga a ba feleletša a tlo kgona go tsamaya. Jwale wa madimabe ke wena e leng gore o tla ba o le kgole le taba tše tša Modimo, wa madimabe ke wena e le gore tla ba o le kgole le mohlapo ona wa Modimo, mohlapo o Modimo a nrometšego lefaseng gore ke tle ko o diše, mohlapo o Modimo a nrometšego lefaseng gore ke tle ko o hlokomele, e leng mohlape wa mainoši, mohlape wa bakgethwa ba inoši, mohlape wa Enosh Global Holiness Church. Ge ngwana ntate sokologa e tswa ka gare ga tatlhego o tsene ka gare ga mohlapo o kgethilego go Modimo ka sebele, mohlapo wa Enosh Global Holiness Church, mohlapo o tlo go tsamaya le wena le tlhokomelo ya Modimo ntate šwa magodimong, mowe go kgethwetšego ntate Masetse gore a o diše ke fela ntate Masetse ga se mohlapo wa gagwe, ke mohlapo wa ntate šwa magodimong, nna ke modiši fela baka modiši wa dikgomo yowe a dišago dikgomo gantši e se tša gagwe, mohlomong wa kgwetša dikgomo o letša ntate wagwe, goba go letša koko wagwe, goba go letša moagišane, goba go letša mommereki gore lekgowa la gagwe le le mo dirileng gore a di diše. Jalo le nna ke romilwe ke modiši fela, lena ga le mohlapo wa ka, le mohlapo wa Modimo ntate šwa magodimong, le fela nna ke romile go tla go diša mohlapo ona. Ke ka moo ke re go bula ditsebe le thetšene wa letlhogonolo ke wa tsebe, wa letlhogonolo ke yowe a senago le lenyatšo, wa letlhogonolo ke yo a sa telelego, ke wena o tlo go kgwetša bophelo o ya go sa felego, ke wena o tlo go tsena ka gare ga kgoro ya ntate šwa magodimong. A re utlwe gore na Lefitiko 16 verse 1 up to 4 yona e re keng, yona e re tshwaretšeng, yona e balega ka tsela ena. Mehleng yela ge o šetše go hwile barwa ba Arone ba babedi, mehleng yela ge o šetše go hwile barwa ba Arone ba babedi, bala ba go kgwa ba tlile pele ga morena, gore bale ba go kgwa ba tlile pele ga morena, morena o boletše le Moše, morena o boletše le Moše a mmotša a re, botša Arone mogolwago o re, botša Arone mogolwago o re, a seke a fo tsena, a seke a fo tsena ka mehla sekgethweng, a seke a fo tsena ka mehla sekgethweng mo go širelwe sekgethweng mo go širelwego ke lešira,
mo go šireleditšwego ke lešira mo go lego sekhurumelo sa go khurumetša polokelong gore a se kgwe ka gobane gona mo sekhurumelong ke mo ke iponagatšago ke le lerung gobane gona mo sekhurumelong ke mo ke iponagatšago ke le lerung ge Arone a tsena sekgethweng ge Arone a tsena sekgethweng e be ka powana ya seloba e be ka powana ya seloba le ka kgaphana ya sehlabelo a tle a apere seaparo se se kgethwa le leokodi a tswere sethema goba sethema sa leokodi a itlamile ka mokgethwa wa leokodi a itlamile ka moketwana wa leokodi a rwele kefa ya leokodi ke tsona diaparo tše kgethwa a di apare a hlapile mmele metseng a di apare a hlapile mmele metseng a di apare a hlapile mmele metsing a di apare a hlapile mmele metsing khotso lebitso la ntate ga le bokwe bona bana ba ntate ke rile ge ke thoma fa ka bolela ka kilelo ke rile ge ke tsena fa ka bolela ka hlompho ke rile ge ke tsena fa ka bolela ka bokgethwa ke rile ge ke tsena fa ka bolela ka diaparo tše kgethwa ke rile ge ke tsena fa ka bolela ka go hlankela ntate šwa magodimo ka mokgwa maleba ke rile ge ke tsena fa ka bolela ka mokgethwa-kgethwa ke rile ge ke tsena fa ka bolela ka bohlola jwa bawe ba tsebago pele ga modimo ba sa kgethelwa taba e balkaeng bona ke go botša ka mehla ngwana ntate ka re tsamaya ka tsela buka ye re tshwerego mo ke manuale wa gago wa bophelo ke yone ya go kaetago gore na tsela ke efe e nyaka gore go e bala o e balele go ikutlwiseso o e balele kutlwisesong o e balele gore o e utlwisise o seke wa e bala jwalo ka newspaper goba o be le lehlogonolo o tsamaye o hlakane le ba ba kgethetšwe go tsela tsena gore ba tle ba kgone go go fa tsela e goba thuto tsena ka botlalo ra itemogela bana ba ntate lekgono gobane ka gare ga lengwalo la rena goba ka gara mangwalo a rena dithuto tša re tša lekgono di re rutile ka hlompho di re rutile ka bokgethwa di re rutile ka go ikilela bona Arone modimo o boletše le Moshe a tsebiša Arone gore a ilele morago ga mola bana ba gagwe barwa ba babedi ba hlokofalago ba tlile pele ga morena jale go e ra gore a go a phošagala ge motho a ka hlokofala e tlile pele ga morena gobane le barwa ba Arone ke ba hlokofetše ba tlile pele ga morena go e ra gore a go a phošagala gobane letšatši ke leo ba bego ba beetše lona ge re bala mo gare a kwa ba e re ba hlokofetše ba tlile pele ga morena ka gore e ba phošeditše morena ka 1 2 3 re kole fela gore molaetša gore ba hlokofetše ba tlile pele ga morena seo se hlaloša goreng e be le tšatši le modimo a bego a le beile la bona la gore ba tle ba hlokofale ka lona jalo wena lekgono go bona morwa wa modimo morwa wa mokgethwa wa modimo a hlokofetše goba morodi ya gago ba bomane o ka no thoma go nyatša wa rai go ra gore motho yo ga ana maatla go ra gore motho yo ga se yena ne bona Arone le Moshe e ba tsamaya mmogo go le bahlanka ba modimo
ene go le bana ba motho mogolo morago ka gore moshe ba ena le makgamakgama modimo a kgetha Aaron gore a tsamaye le ena gore a tšame a kgona go interpreta ga bolela mafelelong gore ge moshe a tsamaya modimo a se kgethe Aaron gore a tšwele pele ka mošomong a kgetha morwa wa Aaron le go Joshua gore a tšwele pele ka mmerekona e fela ka letlhakoreng la bošole e fetša go tlhaloša mo gore Joshua o ile a kgona go emiša letšatši la ema gopela ka modimo letšatši la ema gore a tšwele pele ka go bolaya manaba ao modimo a bego ba gafetše bona e fetša go tlhaloša mo gore morako wa Jeriko Joshua o raretše ka 7 wa kgerega a kgona go tsena ka gare a ena le mašole a gage bona ke bolela ka maatla a modimo o kgona go kgetha batho ba gagwe a ba fa maatla e fela ga gore gore yo mongwe wa leloko ga tlhokofetse gore a ragane maatla ga gore gore modimo o ba tšeetse maatla bona le go utswetša ba ka utswetswa e fela ga gore gore a ba fiwa maatla ne nka no go fa mohlala ka yo mongwe wa bao ba kgethilwego ba kereke e kgolokgolokgolo ya go feta dikereke ka moka mo lefatsheng ka bo South Africa go kwagala gore o ile a utswetša dikgomo mo thabeng ya gagwe ke fela ga go direga jwalo e be go sa re gore ga a le maatla ke fela ke seo se le se kgethilwe gore se mo diragelele se se šoro se sa tsebe gore na ka thato ya diabolose ba ka thato wa modimo na gobane modimo le ena wa otla modimo wa bolaya modimo wa kgalema modimo wa leka la le petse le gore o le ngwana wa modimo o swanela gore o dilo o di emetše fela o se wa role ka diabolose a re tsena ka mo a go tsentšha ka mo go sa swanela go bane gore a emete ke modimo wa go leka modimo a ka se go leke ka go tsentšha tše ka mo go gobe modimo a ka nna go leka ka go puša bohloko e sego ka go tsentšha ka go joleng a ka se go leka ka tšeng modimo a ka nna a go leka ka go puša bohloko a jaka go bona gore na go tlela go fitla kae e fela ka seke a go aroša a go tsentšha ka gore ga tše dimpe a roa kore modimo ke ena tsentšho ka moka botswa no tšeo modimo a ka seke a go diela tšeo modimo a ka nna tšea seo go na le sona a nyaka go puša bohloko a nyaka go bona gore na mo tshepile na jaka ge go ile go a direga jwalo go ngwana wa modimo e mongwe Jobo ba re ke Jobo if I'm not mistaken Jobo o ile a tšeelwa dilo tša gagwe ka moka le maruo a gagwe ka moka le bana ba gagwe ka moka e le ge modimo a be a mo leka gore na ke nnete o na le tumelo go yena na Jobo a sanka a latlha tumelo ya gagwe go morega jale le wena ke ya go eletša bona ntate ke re ge o bile le mathata o seke wa latlha modimo wa gago go tlelela modimo wa gago gobane modimo a mangwe mathata a tliša ke modimo wa go leka a mangwe modimo mathata a tliša mara ka morago a tla go rarollela ona a tla go kgomotša jalo ka dinako ka moka bao ba kgethegilego ba tla tsamaya ka tsela e swanetšego ba tsamaya ka moo go swanetšego tšhilafalo e teng ge o šilafetše ke wa ema pele ga batho ke ka mo Aaron a ilego a tlhalošetšwa ke Moshe gore modimo gore o seke wa tsena sekgethweng ka gore o sana le tšhilafalo ya bana ba gago ba tlhokofetšego ba babedi o seke wa tsena sekgethweng e le ge go ira gore ba sola gore a eme matšatšinyana gore a kgone go tla go tsena sekgethweng mme a fetša a mo fa ditaelo ka moka ka tšona tšeo a swanelago gore a tsamaye ka tšona le ka moo a swanetše go apara ka gona gore a boe a tsene ka gare ga sekgethwa bona tsamaišo ela ya pele yela modimo o be a nyaka setlhabelo e fela go itše ge go e tla morena Jesu taba ya setlhabelo ya fetšišwa e fela go be go sa pošagala ka nako eo go le tsamaišo ya gona e be le tshepedišo ya gona e fela ba la ba ka mothiko ka mo
ba diabolos bona ba sa tswela pele ka setlhabelo seo mara bona le ge e le gore ba re ba phasa jalo go modimo e be go se na le phaso e be le setlhabelo ke ka mo a rile go Arone fola ko gore a dire setlhabelo sa nku le sa enene gore a kgone go tla go tlhapa tšhilafalo ye a loka ga yona gore a tle a boe a kgone go tlhakana le yena modimo ka sebele jalo ke re wena o nna go tšhilafetse o ya mabakeng o kgona go tsena jwang ka gare ga sekgethwa se ba eta pele batho ba ba ruta taba tsa modimo na ke lefe lengwalo le le go dumeletšego le re go motho wa mme a ka ema pele a ruta gobane nna re fetša go bala le o lekanetšago gore motho wa mme a rute ke go baletše lona nkana ka go balla ka go fa temana ya gona gape e kry-ega mo go bakoranta 34 ka bakoranta 14 verse 34 to 35 bakoranta 14 verse 34 to 35 jalo ka gare ka dithuto tša rena tša lekgono ke dumela ngwana ntate ke dumela ke re re gakolollane ke dumela ke re kgweditše seo se re bego se re lebane ke dumela ke re nwele botse re kgotše ke dumela ke re re tsebile se e le go nnete le se e se go nnete ke dumela ke re ga go sana seo se tlo gore ga ka ntšha gobane le kgono re tsebile se e le go nnete ke dumela ke re go tloga le kgono re ilo thoma go tsamaya ka tsela ya maleba ke dumela ke re le go tloga le kgono re šala tsela ya maleba morago ke dumela ke re le kgono re ilo tseba gore na le go thoma go ipotšiša gore na mo re leng gona na ke gona na a fa ga re tsamaye ka tsela ya tagego a fa ga re tsamaye ka tsela ya maloko a fa ga re tsamaye ka tsela ye modimo a sa e nyakego gona ga re a šilafala gona he ga re a šilafala ke nnete diaboloso o na le maatla go motho yo mongwe le yo mongwe ya tswetšego ka popelo ya motho wa mosadi diaboloso o na le maatla go motho yo mongwe le yo mongwe ya tswetšego ka popelo ya motho wa mme e fela ge o ka wa tšhentšha wa tsena ka gare ga tswalo ye ntshwa wa tswala boswa wa apara kobo ya bokgethwa diaboloso a ke ke a go fitlhelela diaboloso a ke ke a go šomiša diaboloso a ke ke a go diela bošaedi go dia le ngwana ntate re a kgaogana nako e tsamaile a e sa re dumelela dithuto tša lekgono re a ntswe letswele re mamile re kgoši ke a tshepa mo re leng teng ka go fela ga rena bona ba ntate le kgatha bokanamane wa bona namane ge e kgatha e mamile letswele la mmago yona e thabile e kgatha e kitima e ya kua le kua e boa gobane e kgoši letswele la mmago yona e kule bonate ke a dumela go le bjale bana ba ntate ke re go lena go jwalo ke a dumela ke re modimo ona a le šogofatše a tsamaye le lena a le bulele ditsela tša letlhogonolo tša diphororo tša matlhogonolo a re tšeo le di balabalago dipelong tša lona e le go sephiri magareng ga gagwe le lena a le lokišetše tšona di loke tše tšohle ka moka ga tšona tše le di balabalago mathata ao le nyakang gore a tšwe tše di-problem ka moka ga tšona tše leo ka ga tšona a le lokišetše tšona ka nnete di rarologe mme ge modimo o rarollela ba e lego ba gagwe a ka se ka go rarollela go se wena ba gagwe na wena o ba wa gagwe jwana ka go tšhentšha wa tsamaya ka tsela ya nnete wa tsamaya ka tsela ya maleba wa tsamaya ka tsela ya modimo wa thetša dithuto tše tša morongwa wa modimo advocate le holy spirit ntate masedi yo a romilwego lefaseng go tla go gakolola wena go tla go gontšha ka mo gare ga ditsela tša manyala wa tsamaya ka tsela ye modimo wa e ratago go tla go gontšha ka mo boloini a go tsamaiša ka tsele modimo a e kgethetšego gore o tsamaye ka yona
o tla go tlemolla lešhina le le ntsho le diabolo se a go tlemme go lona mo sefatlhegong mme wa bona lesedi o tla go thuša go tsentšha ka gare ga phološo ya ntšatešo ka magodimong yo e leng gore o tla go thuša gore o tswale boswa mme o phologe o be mokgethwa o apare diaparo tša bakgethwa goba seaparo sa bokgethwa o rapele o tšhabe o ilele o hlomphe o be mokgethwa wa mannete a re ponye mahlo bana ba ntate re kgopeleng re tswaleleng ba ka ge le mathomong re itse ge re thoma ra kgopela a re ponye mahlo bana ba ntate wa letlhogono le kwa tsebe mo lebitsong la ntate morwa le bega galang modimo wa mogao modimo wa lerato a gore go bana ba gago ba ba tsoge ba ne ba kene le rena ka gare ga morero rona wa gago o ba utlwele botlhoko o ba baballe o ba rarolele mathata o ba direle tše ntle tše pila o ba gapolele tše di ba gakantšhago mme gore ka gare ga maphelo a bona ntate go kene wena go rene wena ba bone lesedi ba tšwe ka gare ga ditatlhego tše ba lo ka gare ga tšona mme ba bone seetša ba tsebe gore tsela ya nnete ke efe tsela ya tatlhego ke efe gobane wena modimo wa ka wa phediša le go bolaya wa bolaya go seke go a re ge o tšhentšhitše o tsene ka gare ga tsela ena wa buša ba boela manyaleng gobane modimo ona o tla go bolaya ke ka moo a eletšago le arone ka gare ga buka ena gore a tsamaye ka tsela ele ka tsela gobane ga ka tsamaye ka tsela o tla kgwa ke ka moo a romilego moše mo go arone gore a moeletše ke ka moo ka dinako ka moka ke nako go ruta ke re modimo ona re le ka gana wa phediša le go bolaya wa bolaya e fela o bolaya ba go tlhoka tsebe ba go tshwana le wena tšhentšha bona ntate tšhentšha o tsene ka ga tsela ena go re nyaka re lo bula ka January re kry-ega mo R40 ka Phalaborwa mo campuseng ya Strasbourg City College letšatši la go kereka ke letšatši la Friday ka 6 o'clock up to 9 o'clock letšatši la Sabatha e le go Sabatha gosene go tloga ka 9 o'clock up until further notice gore na ga tlo tšhana bomang ga re tsebe mara maybe go ya kwa ka ma 2 o'clock letšatši la Sabatha mantšibua go tloga ka 6 o'clock go fihla ka 9 o'clock ba bošego goba bošego ka moka bona go nyaka go tseba ditsela le go nyaka go tla ka fano o tlo romela WhatsApp ya gago mo go 082 7373239 082 7373239 re tlo go romela location ra romela pin wa kgona gore o fihle le gona re tlo go tsebiša gore na re boela neng ka ge e le gore re sa tswaletše bja ka ntshwarana ke ya gore re boele ka January le ge e le gore palo e kgafotswe ka jwale ka ge e le gore mopresidente wa naga o rile go tla boela 100 ka gare ka ntle ya re 250 e fela re ka nna rapediša bolwetši jo go leng gona jo re dumelang gore bo tlišitše ke modimo o leka go kgalema lenyatšo le ka gare ga rona gore bo kgaogane le rona maphelong a rona gore re kgone go tla go tsena ka gare ga dikerekere le ba bantšhi re kgone go tla go ipshina go swara le matlhomong gobane ge e le AIDS yona re ya bona re mamaretša ya sa nyaka go tsamaya e tsamaya le rena ka dinako ka moka jwale ge e le jo botseneng ga lebale ke jo bošoro re kopa go wena modimo wa ka phelang gore jo le bona jo go seke ba re mamarela jo a phela le rena go swana le AIDS yeo re mamaretša go tsamaya go le rena e sa nyakong go tšwa maphelong a rona gomme ra di rapediša ka moka ga tsona malwetši ya mašoro awe malwetši ya bo ipola ka moka kwa ntle kwa re a rapediša malwetši ya gotlhe ka moka mekgotlhwane ya dikolobe le wena ka moka ona re a rapediša gore a tšwe a se ka batlamela kgausi le bana ba gago bao o ikgetšetšeng bona ntate ba mokgapo wa gago re etsetse ka toka ntate o re lebalele o re utlwele bohloko mme o re dire batho ka dinako ka moka lebitso la gago tate morwa le megalang amen ra e tebogela bakgethwa ba inoši ra e tebogela bona ba ntate re le ka mekga le be le rena ka letšatši la Sabatha tšatši le ngwe re ka ba e sa le go sene le lena le tšengwe ra ba manthapama le lena ge o kgonegile yona December e ka taranore le ka letšatši la boraro go le Wednesday tšatši ngwe ra ba le lena di tla laola ke masa e fela re tlamela re tšere le tsebiša re tlamela re tšere le updata
ka gare ka tsela e ga ra e thoma re romile ke modimo yo a phelago e fela go nyaka go tseba taba tse tsena ka gare ga YouTube goba ka gare ga Google goba ka gare ga Twitter goba ka gare ga Facebook o tsene o re Enosh Global Holiness Church ke mo o tlo go re kgwetša ba kgwetša di-video tša rena tše di ngata-ngata tše di tshwerego ene kgapollo ya bophelo ba gago kgapollo ya bophelo ba gago ke gona mowe o tlo go kgwetša dithuto tšeo di tlo go ruta ka tsela e o swanetse go tsamaya ka yona ra itebogola bona tšatše re itumela re re le wena o ipshinne o buile le rena ka ga more rona mpa o tla tswela le rena ka moso hle ngwana tšatše tsamaya o robola o seke wa ya baleng o seke wa ya baleng go fetša go kwa ditaba tšena o tsene ka gara Baebele o ba le dibese le tšona tšela tša malo ba re go rutileng ka tswela o tsene o vale gore o tlo be ngwana wa modimo wa nnete lebitso la tate moradi amen.